Te dijera que la clave para aliviar tu mandíbula no es solamente un tratamiento, sino también aprender a relajarla. Buen día, soy la doctora Narváez del Centro Médico de Lordi CEMIC de Neuquén Capital. Hoy estamos trabajando en tips para bruxismo y trastornos temporomandibulares. Voy a ir saludando, estamos transmitiendo en vivo en Instagram y en Facebook. Hoy voy a dar ejercicios mandibulares de este 2025. Recuerden que el yoga facial cervical nos ayuda un montón. El macetero, que va esto desde los pómulos hasta el borde de la mandíbula, usamos al masticar, al hablar, al enojarnos. Es el más fuerte de todo el cuerpo también. Entonces, cuando se tensiona entre bruxismo y trastornos temporomandibulares, sí nos puede afectar mucho. Tip para relajar el macetero en casa y prevenir el bruxismo y trastornos temporomandibulares. Automasaje diario, ¿sí? Yo ahora les voy a dejar uno. Aplicar calor local con una toallita en la mandíbula. Pueden hacerlo con microondas o esas que vienen de arroz, ¿sí? Esas bolsitas de arroz, lavanda, cada 10 segundos los van poniendo en microondas y los van sacando a temperatura ambiente. Eso los pueden ir colocando acá. También ejercicios de apertura controlada, ¿sí? Frente a un espejo. Una cosa es lo que yo les enseño a qué altura ustedes le tienen que dar a la mandíbula, ¿sí? ¿Significa que ustedes pueden abrir más? Sí, pero recuerden, una cosa es no abrir hasta que evitar el dolor, ¿sí? Abrimos hasta donde podemos abrir. No significa que yo no pueda abrir más. Yo puedo abrir más, pero no quiero porque me va a doler o va a saltar los cóndigos o va a hacer ruidos, chasquidos, ¿sí? Entonces, la apertura que yo les enseño a hacer en sus casas, ¿sí? Es controlada, lo ideal todos los días frente a un espejo y después sin espejo también, ¿sí? Respirar profundo, respiraciones lentas, conscientes, relajando la mandíbula, relajando la mente, también hace bueno. Y evitar hábitos tensionales. Cuando hagan ejercicios, sobre todo el CrossFit, no cargar tanto peso acá. Hola, a ti voy a ir saludando a los que se van conectando. No cargar mucho peso acá. Cualquier cosa, barritas solas, sin peso, ¿sí? La contractura de todos estos músculos produce presión hacia arriba y presión hacia abajo. Entonces, si querés sentir lo que es una sonrisa sin tensión, ¿sí? Aprender a que el macetero tensionado no solamente afecta a tu boca, sino afecta a tu cuello, afecta a tu cabeza y afecta también tu descanso, ¿sí? ¿Qué ejercicio en este 2025? Para el macetero y para el temporal, ¿sí? Con los nudillos, colocamos a la altura, ¿no ven bien? Ahí, y vamos hacia arriba con los nudillos, ¿sí? En los maceteros es hacia abajo, abriendo un poco la boca. El macetero es todo esto, ¿sí? Entonces, todo dependiendo del tamaño de nuestra mano, aplicamos ahí estamos trabajando cerca de la oreja. Entonces, venimos hacia abajo, en el medio. Hola, Andrés, ¿cómo va? Andrés, soy Andresla, experto en catálogos. Andrés, no sé si viste lo que te mandé del otro catálogo. Muy bueno quedó, muy bueno. Quedamos así, haciendo presión hacia abajo. De ambos lados, tensión suave. Esto lo podemos hacer todos los días, 5 minutos, ¿sí? Otra es en forma de V, desde la oreja, 6 repeticiones por lado o por vez. Y después con la palma de la mano, abriendo la boca. Abriendo la boca. Abriendo la boca. El cuello tensionado hacia un costado, estirar. Ahí tiene que estar bien derecho, ¿sí? Y estirando los músculos. Bien firme, bien y bien apoyado sobre lo que es la piel, ¿no? Con la otra mano tenemos lo que es la mandíbula hacia el costado y vamos tensionando hacia abajo. Para el otro lado lo mismo.
¿Querés sentir lo que es una sonrisa sin tensión? Te esperamos en consultorio Centro Médico El Ordi CEMIC, El Ordi 503 de Neuquén Capital, para bruxismos y trastornos temporomandibulares en niños, adolescentes y adultos. Espero que le haya gustado esta mini clase de yoga facial para bruxismo y trastornos temporomandibulares que fue preparado para este 2025. Los espero en consulta. Hasta el próximo viernes.